Khuira Nanshai Shatsang rimeikapta worshim akhawui principal akha sāda nana aja Tangkhulwui shanvai chonvai, Tangkhul ngashanwui shanvai chonvai ngavailaga nawui worshimli pamda khalei hi theilaga yangngailākda lei, mathāna theida lei. Hi khangachā ka, nawui khangachā ka worshimwui kachikathā zatkhana lei chido, chi kateo theingai lei. Rimeikapta Indigenous Network nashilila ningshingaida lei hikathā atam hi latluida samphang khangasakwui vang. Aja hi ishiwui traditional dress zimikshona. Hapta akhali akhashida ithumwui ngashanwui sari hi sāi. Kha peichaoda, aphei akui kashungda sāsa kachi tharan, ithumwui ngashanwui section kachon hiva aman sakhaokida, avāva maphung kharar tarākha lei. Meitei mayangwuiva, athumwuiva lupā 500, 600 einala aphei akui kashungda sāpai. Ithumwuiva chi sāhaiakhava saklāka. Aman chi 3000 mati akha thuikahaina chi. Chieina, thāda chingrāda mapeirar sālala, khaleilei chi mayarnaona waistcoat, o shanaona skirt la, kashan la, o maningakha kachon la, thāda khaleilei chi thāda ngavaimilu, Wednesday thonghon hi hapta akhali da, hapta akhali akhashida mang khaleina chi. Aja zimiksho Wednesday hi traditional day sāhaokida, athumli ngavailu, ojābingna ngavaisera. Okay. Da ojābingna ngavaisera, athumlila ngavaingasaksera, chieina ila iwuili khalei. Okay. Chi saksālaga kapam kasāmei. Yangngailākda lei. Thangchidava maningmana. Right. Wednesday kachida, hapta akhawui Wednesday kachida. Hapta Wednesday kachida. Okay. Ashni yaonglākda lei, worshim kateibing leithā sāsi chi yangngainara da khuiya. Okay, kakhane sāda aja nawui worshimli kakhane sāda kharā hili classrooms bingli khangachei kha theida lei. Interactive flat panel hi install sākahai theida lei. Ina hiwui khamathā kala kankhana hi kathāda leilākdo chila kha theingaida lei. Hi teaching aid na, hina ojāli substitute va masāpaimana. Right. Ojā chi ojā lāka. Ojāli hina substitute masārarmana. Kha tamkachitheili hiwui khangachon kakhui tharan naoshinaobing phaptāmeikhar kachi, interest leimeikhar kachi leiya. Khare point sāda, idea akha explain kasā eina visually amik eina theingasaklaga, amik eina video einala, ama einala, still photo einala hānglaga hikathāna, chikathāna da explain kasā chi tharan chili phaptāmeikhar haowa, khamalaila mamalailuimana chi. Da chiwui advantage point chi kahak akha lei. Chieina naoshinaobing lairik katam maningrak khavai interest leimeikhar. Da classroom li theory eina thāda explain sāshonshon kaji hi zingkum peida chithāda kasā chi, chiwui boring kasā, interest makhalei chi hinala tarākha ngachonhao hili mai, arui arui ishi, iwui school li IFP hi akhamang fuiya, kha arui changpava class 6 eina tangda leihao, mafaokada shaptai fuda khaleina hi athum ngatak ngatāda, ojābingna i ajava pung hiyākhali period chiyākha chi i zangra, period chiyākha chi i zangra kachi athumna routine semlaga book sāngaroklaga kazang chi, arui changva rush masāmana, komlāk eina athum freestyle eina zanglaga khi kasāda khaleina. Da chi chithāda zangmihaiakha naoshinaobing hi school kākhangai, lairik tamkhangai, interest khalei kaji hili tarākha rāngachonhaowa. Chieina mataikhamei khangatei akhala, chānjam sāda science kathā hi high school eina tangda lab mangvāmimana. Hiliva basic lab, experiment sākhavaiwui lab chi thāda hili available sākahaina chi. Ija ithum pāng einava masāyangmadala. Kha thāsālala, ara athang theory textbook li katam chi, ama eina video eina sāchitheikahaina chi. Da basic lab li zangkahaina chi advantage tarākha leida khaleina chi. Okay. Da chithāda tamkhui kapai tarākha leiya. Then hili tarākha lei, aruili training mihaokada ishi ojābing singda khaleina. Kha hiwui facility aruila ithum chungkhamei thāda use masāphokrangai. Hi singthei maman, sāthei maman da sākhavai thik leifuda khaleina. Langmeida CBSE wui textbook class 1 to 12 eina tangda wui syllabus katonga fit sāmikahaina hi. Hi software mangli zingkum akhali 24,000 plus na. Chi zingkum akhawuina, chi zingkum akha atam tākha expire sāhaora, update sāra, payment sālaga update sāra, okay, laga chi shichinda khalei sāna chi. Da chithāda CBSE wui textbook katonga class 12 eina tangda fix sāmihaokada, software chi fit sāmihaokada, chi laklak khala khuilaga, chili sangmihaida khalei teaching aid bing chi ruru shichinlaga tamkachithei chi, okay, naoshinaobing phap tāpaimei khare, thakmei khare, khamalaila mamalai, meimana kala interesting sāmei khare. Da hiwui, okay, khangachon hi darkar sālāka phālāka da khuiya. Right. Phāhaira. Worshim kateibingli chiakha pak matheimana. Chieina, ina theingai khanava, ithumwui katamnaobing hi, hikathā technology install kasā hi eina, hikathā eina tamkachithei hi, athumwui kayākha effective sālei kayāng, kayākha ningchāng lei kayāng chi, teomeikha theingai. Ina arui kahāng thāda, phap katā chi thakmei kharda phap tāhaora, okay, khamalai mamalaimara, chida awui effectiveness chi, china chi. Okay. Chimang maningla lairik tamkhangai kaji hi, chi, new chapter tamra kaji hili interest leimei kharao chi. Da ithum khararnao lapai, naoshinao lapai, theikhangai kaji akha leihaiakhava, tamkhuipaimei kajina chi. Da naoshinaoli chiwui tamkhangai kaji chi leikhangasak chi. Okay. Phālāka chi. Okay, ningshira. Athang nana CBSE da mention sā chieina, ina chili akha ngahān thāngai. Ithumwui worshimbing, matailāk eina ithum apamwui worshimbing hi CBSE li affiliate sākhuiki kaji hi saklāka da shai. Kala Thothari worshim hi achākum cham haophok haokida. Kala ishiwui first episode li CBSE li affiliate kasā worshimna kaji mention kasāla leihaokida, mi kaikhana phap chuk chiwui alungli mathāmeida phap tāngai khalei chi, kathāda CBSE worship, I mean, Thothari worshim hi CBSE li affiliate sālaga function sālei do kaji teomeikha kha share sāmilu. Ma, ai chi ngahānkhami vang ningshi hi kaikhana thāda phap tākhangwui thāda phap matārar kaji thādala khikhala sāmampamma. CBSE wui recognition samkaphangpa hiva atamla zangra, kala ava facility tarākhala darkar sāpampamma. Chieina nana arui hāngda khalei, achākum chang haophoklaga kathāda CBSE wui recognized school akha sāda pamda khalei khala kajipa chi, ngahānyilāk kaji, kala phap tāngayilāk kaji, ava avābingnala phap tāran phalung kaji question na. Khiwuivang khala jilaga India lila fake university, fake college, fake schools, thāda unrecognized, laga recognized na da thāda even MBBS eina tangda fake medical college eina tangda leida khaleina da chi phālāk kahai khangahān chi ngahānran phalunga. Hithā china hi. Ithum school hi sāsa kaji hila, ining saksak eina kasā maningla, iwui naowui vang malung kharing chi ridala hāngngaira. Chiwui vang eina, ne, ithumwui lungli human resource va leiyasei, khanuithot mathāda tamkhuilaga mathāda tamchitheishapki kaji hiva leiyasei, tolopnao mathāda mamikhararpa hina problem nasei. Chieina tolopnao khamathāda milaga ithumwui naoli khamathāda tammingasaklaga tuition pali atam invest masāla naoli khangareowui atam pala kakhuishokmisei kaji hi shimkhur, ramnao, ngasotnao, khongnainao, tangnaoli ava avābingli thāda khararchan sāvāshung kaji eina sāsei, sāsei da thāda kazipkhui maman, kazipkhui mamanlaga, thākha report hi kathā shikhala kaji eina, as report hi aja sāpaini kajiva, Manipurwui hi makasing phāra CBSE kathā sāpaini kajiva chang kaji hi ithum hi machukshok pampamma chi. Chieina CBSE hi Ukhrul district li phangā leida lei. CBSE school hi Ukhrul district li phangā leida lei. Ukhrul proper town hili kathum leida lei. Chieina aida ithum arui arui changva CBSE ngalāngda kali affiliation na khuirarra khala. Kha tamkapai means va lei, CBSE school bing hili ithum nathumwui katamnao sāki. Aramma matric katharan kaji eina nawuili thāki kaji hi ngasanninglaga mayāmi khangai leisākha, chi sāsei cho kaji hi ithum ava avā zangzangda ithum khararchan sāi. Chiwui athishurda phāvai. Phāvā kaji eina kala mailāk eina, kala phaptāmilāk eina, ithum saklāk eina sārane, ithum tamkatotlaga, nathum school aming zakshi khavaila, result zakshi khavaila, masāmara cho, ithum ning saklāk eina sāki. Chieina hithāda ithumli khikhala, khamayāmilu, aram matric kathā kaji eina ithumma, chi atam tharan chilila ithum recognition na makhuirarang sāra, recognition chikum tharā zangni ka, maka zangni ka, mahāngkhararni. Chieina chi, chithāda khamayāmilu kaji eina mayākhami school leisāda chithāda ithum school akhawui azingli, aram matric kathāhaora kaji eina awui registration li vāsāhaoki kajina. Chi khamayā leikahai thili, chi phaptāngarumkahai thili, chothākha ithum CBSE wui syllabus, CBSE lairik tamra kaji hi haophokna. CBSE, ma CBSE kaji eina CBSE makhaningbingva mathemmana, mamathāmana kaji lam maningmana. Kha lairik hi thāda children friendly sākhamei, tamphākhamei, phaptāpaikhamei, phaptāpaikhamei ara eina kapikahai langvā pampamma. Te chiwui ngachai chili CBSE hi akhana. Ta apong akhali board kateiwui textbook chila hāngsi jiakha CBSE li kazang topic chila athumli zangser sāmara dala. Thāda tamkatheiwui ara, kapiwui ara chi teokhangatei khangarok tui madala. Ta kateilila, board kateiwuila, textbook kateila, ojāna mathāda tamchitheida leilaga eina tangda kathem shokpaiser madala. Shokpava. Kha, kateokha activity base kasā naoshinaobing vang friendly sākhamei chi, athumna phaptāpaikhamei, chieina thāda ngavengkhameila leisākha, ngavengkhameila darkar sāi, naoshinaobingli ritnada memorize mang thāda rote memory li namkachupsanglaga punishment khami thāda sākapam hi, hila naoli sākazava makhalei maningmana chi. Chikathā chi phaningsālaga CBSE nava kateokhava mathāmei phunghaora. Chieina ithum chi sālāksa cho. Chihaokada ithum haokaphoka founder parents, founder member bing ithum ningkha sālaga chithāda haophok kajina. Ara kachikathāna, ta kathāda thotharin mashāwui registration number maleilaga, hithāda, chithāda, ta thāda phaningngailappai, kaphaningla leisālapai. Kha ili hānglu jiakha, ithum affiliation tamkazat maningmana, ithum nao chi themhaiakha kajina. Aruila example. Mission na run sāda khalei, church na run sāda khalei school tarākha away from Ukhrul town, chang, villages li makhalei maningmana. Private la leida lei. Church na run kasā, khana run kasā, or individual i kathā mi akhana run kasā. Laga chi affiliation va Manipur Board wui eina tangda makhuirarmada. Athum chi aram matric kathākha lak lak sāda chiwui khongnaili leida khalei high school chili lak chiwui katamnao sālaga rū thāda khalei, leikapda khaleina, leiserda khaleina. Ta problem khikha maleimana. Hili khipāna nashi chithā kajida hāngkhavaila maramla maleimana, da khui iwui theikhui athishurda va. Chang, ava avāna kala school proprietor na rinda khalei pava naongarābing hili tamkhuingasaksa kajiwui ningrinna da khui. Maram pava hili Ukhrulli mashangtamrarmada khalei naongarābing chi village li chithāda private akhana ningsanglāk eina run sāmilaga aram matric thāhaora jiakha, school akhawui aming eina vāthāngasakhao. To apava tamhaokada school pava government school eina tamsā, vāthāsālala, ava tamkhuihaokada problem maleila. For example, aruila iwui ngalemchangli leida khalei Saint Mary's School, Father School na, zingkum 10 langkar kahaiya school na, ashina tangda ajakum hi matric thai. Ajakum matric kathā hi ashila ashi school aming eina mathāla, Savio aming eina thāda khaleina ashila. The problem khikha makhaleina hi, hi issue makhaleiya khikhala kha avāvana, avāvaliva theingasak khangayi kala yaruinala theingasak khangayi pava registration number maleikhala kaji tharan, thotharinwui ming einava registration number maleimana. Kha CBSE wui darkar kasā katonga chi class 1 to above katonga aruila sāmiser. Chāmada army wui naomayara, naongalāva. Chaola yang, army wui naongarābing chi athumva 100% reimbursement da. Ta chikathāda sārakhala kaji tharan chili, ishina affiliate sāda khalei school chi registration number chieina, chiwui aming eina sāmilaga athum ajakumla, ajakumla, chithāda athumwui government, central government na khami benefit chithāda samphang pampamma chi. Ta aruila zingkum kachidawui admission hi register rira awui school li registration list mikalaga, class 1, 2, 3 list mikalaga rira tamkāda khaleina chi. Aramma class 9 kakashung tharan horzak sāda board li register sālaga khikhala sāki kajina. Ma aramma matric wui certificate khaung tharanliva thotharinwui certificate eina maungmara. Kaji Avāvana chi mind masāmana, inala mind masāmana, iwui certificate mikhangaiwui interest eina mind masāmana, ithum pava naongarābing hi tamkhui kakupaira kajina chi. Da hithāda sāda, mai, hiwui apong hili, kachikathāna ningmaong kapai, pungapa kapai, sāphāphāli haida khui kapai, leihaokida nana chi ngahānkhami vang phālāka, kha ithum haokaphok eina thuilaga, ava avā zanglaga, cho chithālāksa cho, khi sāhaowa jikhala ithum ya ming eina certificate maunglala khi sāhaowa ji tamkhui kakupaira dala. Ithum ma, ara katā, ali mavārarmada itangli CBSE wuili kakā samphangda lei, kaphāna kahaina kajiwui phap katāwui lungli ithum chithāda sāna chi. Wortamrin pa hina khamataiya pana da. Ma, ma. Machukhuilaga phāhaira. Chithā. Ma, arui chili mention kasā thāda, ithumwui town hili, ithum district li worshim kachungkha khamathāthā katamnao produce sāda khaleila kachungkha leikapda leiya. Kala school run sāda khalei, thotharin worshimli, hiwui management, even nali zangzangka senior sāmeida khalei educationist or principals in management li sāngkha zangrākahai kachungkhala leilaga athumna sāran vāranda khalei kachungkha sālaga, khamathā sāda lei kajila kachungkhala accept la sāpapamda leiya. Arui yaruina theikhangai panava, arui arui run sāda khalei, arui arui shokzangda khalei hi nawui worshim eina, nawui worshimna khangatei kathāda khi sāngaida lei do, kala arui arui situation leida lei kathāda theingai, theikhuida lei, kala nawui worshim hina mathākhamei apongli kathāda zatda lei jila teokha katheingaida lei. Mai phālāk kahai question na khikhala, school khamathā leida lei, kala Ukhrulwui school bingla chālāk eina sāserda lei kaji hili thāda ichichāwui theikakhui ngateikap sāra. Chili mamathāmana da kahāng tuila maningmana, kha iwui theikakhui, iwui opinion li, ithumwuili khangachei khuirā, yi phalung kaji area akha khani. Kala khavāt thāda theikazang akha khani va lei. Hi kahāng eina, mai iva ya chang haophokda leila, ya, ina kahāng thāla educationist la maningmana, suddenly thāda condition, situation, circumstances na thāda pressure milaga thāda rāhaophokmana. Kha ina theida khalei hi, khangachaina talented sāphalung kaji, shikhui theilāk kaji naongarā chikathā kuingatok leiphalunga. Kakhaneli kuingatok mathāphalung kaji, brilliant sāphalung kaji. Chang, kakathumali ningsangphalung kaji naongarā ngavā kho. Da hibing hi shākhawuili phangā tharā va zangsā kapra. Da hibing hina, hibing hiva tamkapop sālala, school makhamathāli sangzat sālala, hibing hiva anyhow thāda themthuikahai ngavā kapai. Chieina chikathā thāda example sākhavai, akha khani iwui school li pai, akhawui school li pai shoka jihaokada ila IAS officer ali produce sālaga va, ili thāda iwui school mamathāmana da hāngpaikida, da pailāk eina analyze masākapai lei iwui theikhui thākha. Ili hānglu jiakha, Ukhrulli leida khalei, hi iwui kaphaning makho chang mamayākhangai zangkap sāra kha, hithāda opinion exchange sākha, khangacheila khuirāpai, reikasangla khuirāpai, chieina ina iwui kaphaning, iwui opinion chi thāda ningtonglāk eina, ningtharlāk eina hāngkashok chi thāda mi kateonala phap matānguiranu. Ili hānglu jiakha, Ukhrulwui sakmeikap kaji defect hi classroom li akachanga matamla tuition li tamda khalei. Iwui theikhui athishurda. Chieina school bing hi quality education mida leiya kajipa hiva, I have a doubt. Chipa chi iya ningmaonga. Okay. Chipa chi i thāda ningtonglāk eina, ai, meiya da khamayā mamirarmana i chi. Da quality vātda leida iva shānkhuida khalei. Chieina, yoda thākha, ala, iwui school li, awui school li, school aming chili shoklaga vā jida leiakha, tuition li mati kachā ithi iring tamda leida. Nao ningkasanga naongarābing chi. Ava avābingla, ojā khani kathumli tuition khuisangmilaga ngatei ngateida mapamzang mapizangla tamda khalei dala. Laga aram exam thāka chieina, result mathāda ung chieina, ina produce kasāna da phaningkhangai educationist bingla makhaleiva maningmana. Hi kahāng eina khipākhali kharinwui tuiva maningmana chang, yarui phākhavai, Tangkhulnao, Tangkhulwui yordam mathākhavai thāda, iwui chumlāk kahai opinion kahāngmana chang. Chieina, chithāda thang shākhawuili phangā tharā, mathinglāk kahaiya kazangbing chi kashok eina, chithāda shupkhuilaga, example sāvai kahai chi, chili accuracy va pampamma. Chieina tuition li katam hina maximum tamda lei hi Meiteiwui eina shukhuina. Meiteiva maximum khikhala tuition li tamda lei. Ithumna horzak shukhuilaga classroom li akachang matamla, classroom liva tuition li tamser kahai chi, ojāli debate rāsākhavai. Kathemabing china, chaora yang, khamarākabing china, ojāli, hithālakava, chithālakava da debate rāsākhavai classroom mon kahaiwui. Meiteiva chithā china, ithumli chi shida khaleina. Kha kachangkhatpava, ithum ngalei haisālu, ishi North East haisālu. Reisang kahaiya city li tuition mangapam, high school li, higher secondary li tuition mangapam. Tuition kaji hi except competitive exam, civil service kathā thāki kaji, kaji kathā, chuilāk kahaiya NEET ka, chi ka, entrance exam kathā thā crack sākhavai, khikhala tuition special sālāk eina. Kakhui chi maningla class high school li higher secondary tuition khui kaji malei. Kachungkha cha. Thākhiwui vang eina ishi Manipur li, ishi North East li, tuition mang eina tampamhao khala kajina da ara point pava yang. Ina example thāda hānglāk haowa, khararchan akha hānghaowa. Bangalore li ishāchonwui naomayara iri hi Shillong li katamna. Shillong lila school khamathāli tamma. Chaorali. ATS. Achālakha ATS sosai, ara khi hodo, ara khangachei de. Chieina, arui, Jowaiwui chi chang. Da, matric pass sāni kha masāni khala mathei. Masālala, sākapapai, nana ngasopamlaga, sāmihaolu, ava electronics kathā, thāda semphāphālaga semthei. Chikathā line la vāpaila vāhao. Pass sāla, ana matamra ava, pass sālala matamra jida lei. Sākapai sāhainaolu jo da i Bangalore li pamda leilaga, iri chili choda jina. Nana result shok kaji eina simple pass eina, pass sākahaina ji. Chieina ina suilaga, 11, 12 changva matam kakhui masāpaimana. Naoda ot masāpaimana. Nana khikhikha training vāhaoki kaji sālala, 11, 12 changva tamkhuilu da admission sāmikahaina ji. Chieina ara school chi Krupanidhi hoya wo. Krupanidhi li asang kaji eina ashiwui motto hila, ashiwui theme hila manangailāk kaji thāda akha sāya wo. "We carve the stone, we don't polish it." Jinda, "We carve the stone, we don't polish." Jinda ashiwui school chiwui theme, ashiwui motto chila yang. Chieina ara chili zangtam kaji eina ara sakchangda zangtamkahaina ara chi. Laga thangkha hi ungranhailaga pung 3li kupkahaina, pung 4li shimli ungrankahaina, bus eina zatda katāva khadai iwui shim chi ayarli pamda. Ungranhailaga mung kaji eina i malung katonglāk eina phāvākahaina ji. School chila yongdala yongsang kaji eina. Tamsāphu kajina ji. Chi ithum chikathā matheisāila. Yang class choda choserhailaga ara remedial class khuimida khalei, extra class khuimida khalei. Chi private tuition maningmana ji. Ojābingna katamnao chiwui capacity athumwui level athishurda hipa hili hithāda remedial class makhuimiakha a makharongraluimara kaji chi yanglaga chi khuimisā jina ji. Chithāda khuimida aramava aji lairik katam chi interest leikhangai lei, improve sākhangai sālaga, result thālāk eina 70 plus eina, 70 plus percentage eina pass sāthuikahaina. Laga chili 12 kuphailaga B.Com hi India wui top 20 li zangching kaji, Bangalore wui Saint Joseph Commerce College hili admission samphang jina ji. Chili tam kaji eina, awui B.Com la 75 plus eina thāda, 70 plus, A percentage kha malaira. 70 plus percentage eina pass sāthuikahaina ji. Chi ava avāla hope maleilui kaji. Aina tangdala interest maleilui kaji. I matamluimara jikahaina ji. Ta chi, kaji eina rākhala kaji tharan chili, tuition makhuimana athum chi. Chithāda school na katamnao avava chiwui khangazan kaphā chi yanglaga, hipa hili remedial class darkar sāi kaji chi extra class khuimilaga pung 5 6 eina tangda tamchitheimilaga, ara phaptā mamānhaira, tā mamānhaira kajina nao china ara nganāngaimeihao, class zangngaimeihao, sātheimei, sāngai, shimli lapai, classroom li lapai, hotnāngaimeihao, hotnā, hotnā, chieina zingkum khaniwui lung chili, a hi first class katamnao akha onthuihaila. Matric pass kasā pava, by grace eina, 35% around eina thāda pass mark samphang changchaklaga thāda kakupda lei chi. Da, ina hi hāngngai kakhalat pava, athum ngaleili chithāda tammi, kajina reikasang ngaleili chithāda tamkho. Laga ishina school li matamla tuition li sakchangda tam, tuition li laga hāngsi jiakha pung 3li class kakupna, ara pung 4, 5, pung 2, 3 maximum kataimana chi. Te ithumwui school li whole day spend sāda khaleina chi. The mentally, physically, katonga exhaust sākahaiwui thili, tuition li vākatam chi, kachangkhat healthy masā kajina wo, kachangkhat pava chang. Hipa hi, hipa hi hithāda matamrasei, school li tamkharan chi tamrasei, ma, high school level kahaida kateokha, ashiva subject hipa hi ngazanhaowa, hipa hi extra class darkar sāi kajibing chi, khuisei kakhui pava, iwui naoli thangkha mathangkha khuirāsāra kakhui pava. Kha, teo primary level wui eina haophoklaga thāda, tuition, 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 tuition eina tamda khalei paiva. Hi ithum school bingwui khangazan khavātna da iya theikhui jitla. Chieina ara ridala hāngula, classroom akhali mi 70, 80 homsanghaiakha, 10, 5, 6 homsanghaiakha, hi tamsei phalungra. Hiwui kasakla leihaokada, ithum Ukhrulli kachikathā educationist na, ai, i mathālāk eina run sālaga, maholāk eina iwui class va, 70, 80 puida mi hiyākha mahoda leilaga va da phaningda leilapai, kha chi ili hānglu jiakha, ili hānglu jini jiakha, asi quality education khamisei, classroom mangachinasei, kaji hi ajila tuida hāngkhangaina. Kakhaneli, ojā pa hi, ojā pa quality mathāphalungra. Facility, classroom khamathā, building khamathā, chinava maningmana, chi darkar masāmana kajiva maningmana, kha chinava maningmana. Langmeida hikathā, aruiwui, khikhala smart class wui, khikhala screen, IFP, hi classroom peida kasang chinala maningmana. Hila teaching aid mana. Ojāliva hipa hina substitute masāralākmana. Hi ithumli training li install ungsāli, kala training khamili hila hāngpampamma. Da ojāli substitute maleiluimana. Chiwuivang eina ojā pa hiva chālāk eina tamkhuilaga tamchitheishapki kaji ojā recruit sālaga ningsanglāk eina tammingasakni kajiva ithum quality education chi mipaira da chithāda kakhuina va. Chieina ina point akha khanili ina kateokha kateibingli kha, thāda khangatei da khuingaiya kaji pava ojā hi mathāmei phalungra. Ningsangmei phalungra, dedicated ojā kala kathem darkar sāya. Classroom hi reduce sāphalungra, classroom wui strength hi reduce sāphalungra. Chieina kashap eina tangda lower class liva tuition mavāngasakla classroom li kupkhavai sāphalungra. Kaji, this is the only, thāda ina kateokha hipa hi emphasize sāngaihao kaji hi kahāngmana. Athumla, ai ithumli chi sāser leida sāda leilapai kha, chi athum ijao theikhuimeida chang, athumla, ai iwui quality hi thāda chālāk eina mida leida athumna khuida leikha, that's up to them. Chi athumwui kaphaning, athumwui ningkachāngmana. Kha ina mashanvālaga, thāda khavātda leisei kajiwui kaphaning chi, thāda mangathumlākla hāngshokmana chang, hi khipākhali, nawuili iwui mathāmei, nava masātheimana, i sātheimei kaji tui, khikha maleimana hāngsa jiakha, athumva zingkum hirankha involve sālaga, athumna experience leimeikharā, athumna theithangmeikharā da hāngpai iva, ya chang, kasuirak eina haokaphokna, hiwui training tarākha mathāda leikhaila maningmana, kha iwui personal theikakhui chiwui athishurda, hi darkar sāda leiya, mi hithākha naongarā hi shoikapai chance tarākha leiya, kaji hi theikakhuina. Arui ithumwui condition hi survival of the fittest thāda theiya. Thāda talented sāphalunghai, kuingatok mathāphalung kaji shikhui, tamkhui thilāk kajibing china shikhuihao. Alunglaili thāda ningsanglāk eina matamchitheikha matamkhuiki kaji, saklāk eina matamchitheikha matamkhuiki kajibing chiva, class tamkā, tamkā, tamkālaga aramva thāda drop out vāonkha vāonhao. Chingarāda simple pass eina class 10 nao, 12 nao pass sāsālala degree mang singlaga pamhaoki kaji onthuiser kahai. Da hi Tangkhulwui kashimān ili hānglu jiakha, semkhui kapaibing chiva, kashap eina tangda semkakhuiva phā kajina wo. Da ina ridala hāngkahai thāda, Average katamnaona chungmeiya, ithumwui naongarābing hi. Average sermane. Chili brilliant kateo kachang sāmara, 5-10%. Thāda chili below average 5-10% chang sāmara. Kachungkha chi average sermane. Average bing hi tamkasei tungli leikahai. Ojābing tungli leikahai. Chieina ara average bing hi ara survival of the fittest wui ashang chili hersanglaga, thāda tamkhui katheibing tamkhuilu, manganākhui katheibing nganākhuilu, da kapak, kapak, kapak tamda leiakha, chungkhameiva shimānhaoki kaji. Chili arama success sāki kaji, 10-20% mang success vāsāki kaji, thākha 80% loss sākahaila. Da chi analyze kasā chitharan chili, iwui theikhuili, Ukhrulwui school bing hi thāda improve sāni kaji phāra kaji iwui kaphaningmane. Okay. Ma, ningshira opinions kachungkha, ithumli practically change sākhavai kachungkha share sākahai chi ningshira. Arui thuikahai episode li, nana mention sākahai akha lei, nava educationist maningmane, you were a revolutionary. Chieina, thuikahai atamli nana yurli sheba sākasā profession, eina arui arui sāda khalei, worshim akha lingkalaga katamnaobingli wortam shutmikhavai chi otpam hi nana singkha hiwui, khaniwui alungli khangatei, kala or maningkha nali hina ngarumsaklaga, ot sāngasakda khalei kachikathā leiakha, chi khatheingai, kala ma kharelakha first episode chi yangkha mi kachungkhanala theingai khamei leihaowa. Ya, yurwui sheba sāsālaga kathāda hithā worshim hi ungsāhaokhala, kala khiwui vang eina yurli sheba mathālāk eina sāda kasā chi ngasāmhaokhala kaji chila teomeikha katheingai da yaruina ngahānkharāla leipapamda lei. Ina na teomeikha kha share sāmilu. Mathālāk kahai khangahānna, hithāda background la theingarok phalungra, kahāngla hāngngarok phalungra. Chi ngahānkhami vang phāda lei, ina iwui maramla teokha hāngkahai. Ma i hi 1986 apei lamli yurwui vang sheba sāra secretary da vākahaina chi. Laga matailāk eina Chairman Isak Swu eina Secretary Vākharamwui vā, Ojā Sir Ungtem Long, ina ot sākharumbing hi matailāk eina chang, Ojā Stun, Ojā Hanshi, Ojā Phungthing, athumwui azingli i service hi mirāshungmei. Da zingkum 11 tangkhai shikha kakāli ceasefire la, ceasefire sāda zingkum akha kahaira sai, ceasefire la sākahai tharan chili, ina iwui ningli akha rāzangai. Ara ithum kathā, i chi atam tharanli captain eina leisāmana. Ithum kathā sipainaobingva duty teokha khangaveng haira. Chieina phasā khamathā khavā thaokida phasāla teokha ngasāmkhuingai. Kha matailāk kahai pava, katam kashili tampop hailaga kazatna i hi. Chieina degree ningkachāngwui tui pa maningla kha, kapāla mapeima, kakapila mapeima, khamatuila mapeima, da khalei hi i khalattala ningyāng makhung tarākha leihaoda, ash, atam mini kajiva, thāda khamatuinaola improve teo sākhui khavai apong, kakapinaola improve teonao sākhui khavai, kapānaola improve teo sākhui khavai kajiwui interest eina ili shikha atam ngasām khavai atam mipai kha khamilu. I service maningchānglu kaji maningmana, i service thāda mathāmeida sāngmeida mingaiya. Varivarana lumashanmida leiakha, ajawui talk, ceasefire hilila ithumwui kaphaning ungkashungla samphanghaolapai, chithāda leiakha, thāda sānglāk eina service la mipai khavai, i improvement teokha sākhuingai kaji iwui ningli rāzanglaga chiwui vang i seihāla sāi. Seihā sālaga, ai, milala phaira, mayākha chi Varivarawui khangarānna da khuira, mamithula chi Varivarana, ai, na chithāda rāmasāmana, thāda otpam hi chākahaina, na hili pamlu kaji hi, thāda Varivarawui khangarānna da khuilaga sāra da chi phaninglaga seihā sālaga, ishi atam chitharan Sir Ungtemna khikhala chief of, ana chief sā, army chief sāsai. Chieina ali ili tamkashikha hithāda voluntary retirement khamilu da kapisangna ji. Chieina letter chila ithumva longsanlāk eina, ningsanglāk eina kazat sāhaokida, naoshinaobingna o ngasāmkhavai retirement poya kaji shākhava, chieina tangdala mamathāmara, jihaokida khipākhali matheingasakla, ishāmei mashāli pāngsinlaga, chief li na mashāva pāngsinlu. Chief na mayāla phāhaira, chief Varewui khangarānna da khuisa. Mamayāthula chief Varewui khangarānna da khuira. Chieina da saklāk eina Jehovah jina. Chieina chief na ishāmeili hāngi ji, ili hāngrāsai. Aida long term khikhala, thāda long leave khuipaidala. Long leave khuilaga zingkum, thāda akha khani khani kathum lairik tamthāda or course nao akha sālaga ngasāmkhuipaidala. Full retirement makhuilala da hānga. Chieina ina, wai da thākha chiva, ishi ikatova service masāngailu chi maningla. Kha thāda, aruihon ngalang kazār hi kasuita haokida, kashi kaphasā ngasāmkhui ngasoda, chikathā course nao teokha tamsangkina, chithākha naoda yurli sāngmeida mathāmeida service mipairana kajiwui kaphaning manda. Chithāra jiakha ikatowui mahut sāda ina ngahānkāhaowa kajo. Chithāda kasā, chithāda sāmihaolu khi mathāmana da ngahānkāhaira kho, da ishāmeina hāngrāsai. Chieina aida phaira khi mathāmana, kashokshok athum awui kashokshok sāhaoranu chipa chipa. Da chithāda honpamkhaina ji. Sālaga, chipa chi machākapai lei kajida leira. Chieina full voluntary retirement and order chi ungrāsai, kachāng kathum matiwui thili ungrāsai. Chieina, o, da chieina hi Varewui phākhamei khangarānna da thāda ngasāmhaowa ji. Kha ngasāmkahai chi, ipanava, ina teokha tamkhui kharān, kala sākharān, ngasāmkhui kharān, ngasāmkhuilaga service rejoin sāra kajina. Chieina ili full retirement mihaisālala, i zingkum phangā ngasāmhaisālala, i hankhungli iwui yarnaobing chi major or colonel kaisālapai army rank li, thālala iva problem masāmana, i captain rank li unghaophoklala, i khikha mind masāmana, ina thāda teokha ningyāng makhung chi, khikhala sākhuihaiakha da, iva ninghaklāk eina thāda, ringphālāk eina thāda vākahaina ji. Vālaga ina teokha tamkhangai chi khavā tam, lairik matamda sānghaokida, khanuithot thādala matamkhuitheilui, athumwui improvement kasā yākhala thakdala improve masārarlui da, thāda struggle sālaga, zingkum thāda mati phangā chi ina tamkhangai chi khatamlaga, khikhala sākahaina ji. Chithākahaiwui thili, service rejoin sāhaora mo ara kathāhaora, lairik laksang kala matamvātheithura, kala khangazanla pong tarākha eina leihaokida da, ina tamki kaji tamlaga MA Pol Science eina, thāda MA na tangda chingrāda thāda sākhui. Chiwui thili, khikhala theology hila teokha tamngai, jihaokida Master of Ministry, MIn tamkhuilui da degree khani chi, chithāda tamkhui kha iwui interest pava degree maning, i khalatta kathāda improve sāsi khala kaji mana, matailāk kahai pava. Chi tamkhuilaga rejoin sāhaora mo kaji, ina join sāhaora mo da hanungra kaji atam chi, thāda atamla kazang hao ila. Chieina i rejoin sāhaora kaji atam hi, thāda ithumwui movement hi, ithumwui cadre bing hi, thāda khabot ngapatda theihao, lanli interest khalei, leilon thuikahai hi khalei kahaina ji. Chieina ipanava, hilila aruila opinion ngatei sāpai aruila chang, kha iwui kaphaning kahāngmana chang. Ipanava, ithum yurwui vang chikatra chikat kahai chiva, kala chikat kahaibing hiva, lanli maleishi phalungmara. Hi kahāng eina ngayin khavai shimnao maleisa kaji maningmana. O, tongkhavai garinao, aman kapai garinao, preiva ngarāli, naongarāli, wui convenience wui vang maleisa kajila maningmana. Shimpamnao kateonao, shimnao kateonao, gari kateonao, darkar sāphalungda leiakha, leikhavaila hotnangarok sārsa. Kha, thāda big businessman thāda, karamlāk eina sāthuikahai paiva hiva masāmarasa, hi kasā hina pong tarākhali yurli sāzā kapai leiya. Hiwui vang eina groupism, partyism, favoritism khalei akha, china ithum khalattawui lungli chang. Laa kashong jiakha, ithum yangkashi India government nava lanli interest khalei, or kachikathā zamkhorli interest khalei, kachikathā shuikhangashāli interest khalei, kachikathā ringkaphā entertainment li interest khalei kaji hiva awui advantage da. Chithākha, ai, chikathāli enjoy sākhalairanu da, ava encourage sālaga, thāda lanla thāda thomsangmaki kaji main da. Chithālaga rama ithumwui hakkhameiya, ithumwui ningrin, ithumwui atazan, ithumna ningkachāngpa chiva, thāda kafu kham mihai, shimet shan mihai, chihailaga ithum yurwui ot mangāpa mavāpailui kaji, sheishi kahai, shokkapai leihaoda, iva hipa hi saklāk eina khui kajina, thālāk eina. Hi aruila chāmada, aruila hi hāng kaji eina, yurli thāda condemn kasā maninglākmana. Kha iwui personal point of view athishurda, ithum revolutionary ithumbing hiva ring chikatna, kharing eina chikat kahaina. Ngavai khavai nao kateonao leihaiakha, ngayin khavai shim kathengnao leihaiakha, zā khavai nao samphanghaiakha, kashāng khangam kharei changliva makāramki kajina. Hili kharom thui khaleoda, ithumwui atazan sāza kapai lei kaji hi, iva thāda chi phaning, kaphaningva. China maram sāda, ashta, iva khikha makhaning shipainao. Ina rejoin sālaga, ta hi ithum hi mithāsina, chi sālala. Hi khuiluira. Khararnaobingna, ayāwui naoshinao khi theikhala chi papamra. Ta, ot kasā ringkaphā khavāt haorali chang, lanli interest tarākha leihaira. Kaji hina ili kateokha chang chat ngasak haowa. Hey, iwui khangazan nedala khuilapai kaji kathāna. Kha mai, i chili ngachang kazat khaleoda thāda nganingthuilaga khangashan pamthui kahaina chi. Hithā mamānlaga mai, atam thui mamānda shimpan hao, naorā leisang hao, chihaoda family activity li thāthui kahaina. Hithāda rākahaina chi. Apong akhali khangam kharei kashāng chili inala interest leina kajiva. Apong akhali aruila join sāpai. Join sālaga yurli sheba kasāwui kuihon ngahonlaga ila leisāthuipai. Zingkum phangā longli ila crorepati onhaipai. Kha sākhaida makhuimana. Shāngki kaji hi. Kha chi kasāwui vang eina ithum yurwui atazan sheikhutki kaji lei kajipawui vang eina, i makasāmang maningla, kateilila masāngasakngai kajina iva, hānglāksa chi kachang. Hi hāng chieina kaikhana phap tānguilapai kha, iva yurwui interest, yurwui vang phaninglaga kahāngmana chang. Ta chi i personal opinion chi chithāi. Chieina, chithāda ngasāmthuihaoda ara hithāda rāmamān chieina nao khanganaowui atam hi rāzanghao kajina chi. Chieina ara ina arui ungsāda khalei hi eina sākasā otpam hi, ani hiva opposite na, akhapa chiva hakmeikhar kaji, ritmeikhar kaji, chotmeikhar kaji, thukmeikhar kaji, ot mangā otpamna. Hipa hina hāngsa jiakha, ngavengmeikhar kaji thāda theipai. Kha ani hi close connection leiya, iwui theikhuida, athishurda. Yurwui vang education hipa hiva, yurwui angayungna. Awor makhaleiya miyur hiva shimānkahaina. Mahaoki kajina, vāmahaoki kajina. Chieina yur semkasā jiakha awor hi malingngasak phalungki kaji. Awor mathāngasak phalung, education hi mathāngasak phalungki kaji. Chimang maningla, worshimwui darkar khalei hi ina kathāda phaningkhuikhala jilaga, Naga khanuithotwui lungli nationalism, Naga nationalism hi thik suitāhaira da i observe sā jina. Aruila kaikhava, avai alungva hi da thāda pet pet thāda mashat khangai mi tarākha lei pampamda lei ji. Chi yurli leikashi khavātwui shok zang pampam. Chieina hipa hiva khanuithotli Naga history, Naga culture, Naga nationalism hiva inculcate makasā masāpaimara. Hi matam kachithei masāpaimara. Hi athumwui wuklungli maromsangkhami masāpaimara. Naoda sāzaoki kaji lei kaji hi iwuili panglāk eina kasā akha lei jina ji. Chieina ina atam akhali zingkum mati phangā mamangli ina class 11, 12 kala college hi level hili Naga history hi, ithum Naga history textbook va maleimada. Thāsālala tamsei kapai khuishoklaga Naga history kateokha tamsei phalungra, Naga nationalism tamsei phalungra, Naga culture, Naga custom tamsei kapai pai teomei teomei te hi shong shong eina kharuikhuilaga tamsei phalungra kaji ningrin eina higher secondary school hi sākhavai i akshida machuka. Kha iwui pangshap maleimada ina ngasotnao akhali, ishi shimkhur akhali, lan kasinga shimkhur akhali, Nei, nana finance sālu, sāsa nei hi yur darkar sāi da program semyanga. Ala interest lei, khararchan sālaga, program semlaga, mungshokrar thumana. Da iwui chiwui ningrinva chiva, matailāk eina Naga khanuithotbing hili, Tangkhul khanuithotbing hili, Naga nationalism, Naga culture, Naga history, Nagawui khararchan hi full textbook akha sāda maleirar sālala, hiva hi classroom li tamchithei kaphalungra. Zingkum khani tamchitheiakha, chila phālāk kahaina. Sāpaiakha college level li, da zingkum phangā, BA level, class 11 to BA level hili, zingkum phangā hi maram hili, time to time tamchithei kashumni kajiva, naoshinao tarākha, khanuithot tarākha angayung phonra kajina iwui ningrinli yang. Chieina, chiwui ningrin eina hotkhanāna mungshungthu. Chi mungshungrar mada thāda, kasai kapamda leilaga, iwui naowui condition hi rākashok eina aja school hi rākashokna. Ara, ina school hi iwui through hi eina, Naga nationalism, Naga history hi kashap eina tangda, iwui katamnao leiva tamchitheira kaji hi iwui khangarān, iwui kaphaningna. Kashap eina tangda class 7, 8, 9, 10, hiva hi leiva compulsory subject mong eina tamchithei khavai sāra kaji hi iwui plan, iwui ningrinna chi. 11, 12 eina tangda yang. Da, iwui vangva ara hi yurli sheba kasāna. School hi yurli sheba kasāna. Yurli sheba kasā kaji eina khutlai singlaga sheba kasā mang china pangshap kashokva maningmakho. Ayarli pamda khalei yarui ithumbing hina sākharan tarākha sākhangarok hili yurli pangshap kashokna. Da educationist bing hiva, imangli kahāng maningmana, educationist bing hiva yurwui pakri na. Hi yur khaning kakāwui sharuk haklāk eina khuida khaleina. Da chiwui area chili ila by accident yaonika, ila ngokzanglaga zangningaira. Da iva ringphālāka, ai hi yurli sheba kasāna. Ina active khutlai singlaga mangāli khanganingli mazatluisālala, khanukli yurwui naongarā, yurwui pakri kasemli khanganingwui otpamli nganingkahaina. Da iva thāda yurwui otram khangathei ina sākasā otpam chieina aja ina sāda khalei school nao lingkalaga naoshinaobingli nguida khalei hi close connection leiya, mari haklāk eina leiya, kala hi yurwui otpam, yurwui ot mangā pampamma da shānkhui phaningkhuiya iva. Ningshi kachangkhat haira, Kuira Nanshai Shatsang, aja Thotharin Worshimwui maramli mathāmeikhar, chungmeikhar theikhuiluira, Thotharin Worshim malingmeiranu, kala ot mangā saikorali athei matheimeiranu, chi hānglaga ningshihaira da hāngluishitda lei. Best wishes. Ningshilāk haira, nashi Indigenous Network pashinala hithāda latlui latluida iwui school li chānrālaga, phārālaga, hithāda tamkhamiwui vang, kala hikathā atam hi iwui ringkaphāna. This is my pleasure.